bikhub misilo pal pal phaibai de. Tini ni bikhub misilo pal pal phaibai de. Tini ni bikhub misilo dole dole phaibai. Ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Tipra Motha ADC haphangni samung chariphang adong okra yakchu Animesh Debbarmani sayawino achomsa escort dosoi naharjakmani sangrong salo. O patimungno chajakya wngwi cha salo satung watwino mechenwi kha khamlaima laharo himbotok khlailaikha Khowai Tula Sikorni Joygo Kupra amchaio Deputy CEM Animesh Debbarmano hamjaknai lukurok. Abo hai wng tongmani patimung Tiprasarok kwrak jobab rinai hwnwi sakha lukurok. Bahai khe chwng bikhub misil ma khlai hinba naidi chini Tripura rajyo o chini ADC kisisa khomota tongmani jaga o tini chini CM, EM rokni, Deputy CM songni bongni escort no borok rosai nango. Tamni bagwi karon hinkhe je escort rosamani karon no hinkhe tabuk ADC haphang Tripura rajyo o je Tiprasa rokno kisa misa phano riwi, kisa misa phano kam sam kisa phano riwi, kuai charo rok kisa misa kol rok phano kisa ri tongo, pump hand rok, mane deep tube well rok tei lama rok kisa khlai ri tongo. O je samung khlaimani nugwi borok je Tiprasa rok ta chathun hinwi se borok tini a chini Deputy CM, EM rokno borok tini escort rosainao tei himtokya thangtokya khaio tini bobo hai. Tini ang mono sana muchungo je BJP sorkar, IPFT BJP sorkar rok borok tini obo hai khe chini Tiprasa rokni birude borok je obo hai khe samung kaham khlaimani nugwi borok je obo hai khe escort rosainamani abo belai belai khe ang kha khambo tei ang ninda janogo. Chini Tripura basi rok jotono sotorko tongdi, chwng Motha thansa khaiwi chwng tini obo hai khe joto jagano chwng yak awas tisalai chwng BJP ni birude chwng mo andolon ma khlainai. Karon tamni bagwi hinkhe chwngbo Bharatborsho ni bisingo chwng tongo, Bharatborsho no chwng ontorgoto wngo. Chini manthai, chini tongthai, chini odhikar chwng sanmani bisingtwi ba tini tamni bagwi chwngno chini Tiprasa rokno aswk somman kwrwi khe tini osomman riwi tini obo hai khe tini escort rosainaha abo Biplab Deb jobab ma rwnai. Karon jodi sono obo hai khe chini je escort borokno somman jonok bai tei se ri riya hinkhe chwng chini rail oborod khainai, Assam Agartala road oborod khainai, sara Tripura chwng kam peri rinai, obo hai khe chwng nogo aswk tonglak, mwswk andolon chikon bai chwng tonglak, teibo chwng andolon kotor khlainai, karon chini Tiprasa rok bo thangwi tongnani o Tripura o odhikar tongo. Tini o jaga o chwng tini Mukhrai para o chwng nukgo je ahaino toma sama se borok rokni nokthai no segwi a jaga helipad tangnani bagwi tini obo hai khe nok sek tongo, tini jaga sek tongo, tini abo simiya, tini chwng wngkha o town bondor thangkha hinkhe wansa bwlwng thangkha khe tongo kosom bwsarok chini Tiprajwk rokno romphre sopre khaio, gari ni soklai tano, somosto kisu onek jagano chini Tiprasa rok joto jagano thangrai himrai wng tongo obo hai khe. Tini obono bondo khlaina wngthun tini Biplab Deb sorkar. Tini jodi sono obo hai khe jodi se borok bondo khai hinkhe chwng tonglak oro bwthak khe chini Tiprasa rok bo ekota thansa khai chwng tabuk teibo wngkha chwng teibo wngkha khlainai andolon khlainai. Aboni bagwino ang sao je chini all sara Tripura ni joto Tiprasa rok kunu jaga wngkha ye chwng thansa khai se chwng Greater Tipraland ma sannai, obo hai sak phano chwng tei thangna lama kwrwi kha. Tobo mo to chini Tiprasa no already lachima sijak khai si paikha. Hwnkhe tobo nwng tam sanai? Lachima je khaimani sotte borok somnan jono khai borok tabuk teisa kaham bo chwng bichar phano nailainai obo hai te. Omo hai rok to khainani kunu wngkha se kwrwi, mane borok sitwi twi mo hai khe lachima sijak khaiman kwlaio ta. Hwnkhe nwng tam kwcharnai chini Tiprasa rok? Ang Tiprasa rok mono kwcharna muchungo je joto ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno je ang kwcharna muchungo je jotono chwng kha baksa kha thansa khlaiwi chini Tiprasani ostitto rokha khlainani bagwi, chini Tiprasarokni thinangni bagwi chwng choba khlai thangnani bagwi joto thansa hwnwi ang BJP tongnairokno bo, IPFT tongnairokno bo, jara je tabukbo khasiya, uansukmani phaiya, Maharajani kokno khwnaya bororok, borok tini kok khwnani wngthun, ang obo kwcharwino ang sao joto ani khajani Tripura rajyoni takhuk.